U SP ka East Jaintia Hills da pyntip u wa da yoh kem sa uwi u bru heitoh wa i kam tynyap ya ki soo ngut ki bru, heiwa yei met yap yong ki da chem hajan ka yaw Umpleng ha ka 6 tarik uni u bnai. Wa uni, katu kiwa chah kem da em ki waroh soo ngut, heiwa wa nyngkong da yoh kem ha ka 11 tarik, wa hadien ar ngut wan ha ka 15 tarik uni u bnai. Uwa dang chah kem da yoh u kem o ynnin i miet ka 19 tarik. Chooh chooh da pyntip wa da em wa da wan kam ya i met yap wa dang sah, heiwa da wan da ka bei u, ka Phulmaya Tamang, wei uni da tip kam u Lobi Tamang, u wa na chnong Molait, Bri Sutnga. Kamwa pynkynmoo wa kiwi kiwa da tipmit na kiwa yap toh u Ravi Rai, 23 snem, u khon ka Devi Rai, kawa na Ilam, Mechi Pradesh, Nepal, u Nasar Kyndait, 33 snem, u khon ka Thilda Kyndait, kawa na Dakhiah East, East Jaintia Hills, wa u Rajesh Rai, 26 snem, u khon ka Maini Kumar Rai, kawa na Dharan Sunsari Koshi Anchal, Nepal. I pyrtuit kiwa chah kem ym pu em khana ki pulit, neida wa dang thooh ya kiwi de kiwa em kti ha ini i kam.